Yabona manje sekuyisikhathi ukuthi ngisebenzise u-plan B. Phela bangisusile la. Okay baba, siyakuzwa. Okay, ngihlale nazi ukuthi ubaba uyandithanda ne. Speaking. Sister Boss, Uyazi nakulo inkomo kusafaka itshayi. Usho ukuthini masho njalo, Sister Boss? Siyabadwala. Masho njalo. Ngikho ngizokudinga lokhu, Sister Boss. Ngathi uyabalelisa so. Kuyabona umuntu ngathi uzoshona so. Shona. Yeah. Hayi, bawulule. Shona. Ngiyakufana nawe. Funa ukubona isithando sami, yeah, eMpumalanga. Ngifuna ukubona ulavi wami, yeah, shona malanga. Ungabayeki basixabanise, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah. Ubani ke? Madoda kahle. Yibo madoda. Hlangkhuluma nathi. Lwazi. Lwazi muphi? Ndodakazi kamfowethu lo mani. Mfowenu bani Umsini mani mina bododa mani, ngitsho njani mani madoda, ehlisa libhamu phasi mani. Hayi kwazi kwenza. Ungene njani la? Hayi kwazi kwenza. Madoda, animazi ulwazi. Hayi kwazi. Animazi ulwazi. Usi. Kwenzeni? Akaze nimbone mina emngcwabeni kamfowethu. Kwenzakalani? Why sibona endaweni ezinjengalezi? Alwazi ubekwa yini? Sendaweni yengozi khulu. Umzila khona futhi uyaphenduka akwazi lokhu kwenzeka. Akwenzeki. Mara sibona ubani? Kuze njani ukuthi sikubone? Sibona ubani? Ngiyabona ukuthi isihlalo sakababa niyasibanga. Ngizela uzokuthatha. Oh, kuyakwenzeka. Kuyakwenzeka. Isihlalo esijulu babakhe nesikhona njani? Bafana mos niyasibanga isihlalo lesi. Ubona usifana. Masande isikhundla sinobungozi. Sachiza lesihlalo. Sachiza lesihlalo. Nama ngivumi. Mara madoda, nase sesiyiselele ihlo kancane. Ngiyafuna ukuthi ke siyoyicabanga. Umzila uyaphenduka. Yeah. Ufuna usiphathe umfazi la. Maphosa ngivumelana nayo. Khuluma iqiniso maphosa. Ndikucabanga isizwa kuhle. Isikete madoda. Besalwa njengendaba. Matata, calani. Ndikucabanga isizwa Kunje, kuhle. kunje, Besalwa. kunje. Thina sinje siyalo. Hey hey. Phuma sibotshwa. Hey babe, Awu mamas. These old men, they think they know too much and they won't see what happened. Kuzwakala kamnandi lokho sithando sami endlebeni zami. Ungawari, bazokhokha for into abayenza kuwe ngokubulala ubaba wakho. Don't worry babe, I'm on top of it. Nesiqiniseko. Singashinda le shandisi phela isimashanga mzuzu sisesekhona. Trust me, we work really hard to get where we are now. Ngiyakuzwa sithando. Don't worry, I have a plan that will convince them that I'm a rightful in Kalagata. They don't stand a chance. Kuzwakala kamnandi lokho sithando endlebeni yami. Kusheshe ithemba lami kumusho wena ungilapho. Watch this space. Khona mkhozi athatha isikhathi eside kangaka ukufika kwenzakalani. Uyabona indaba le yamanzi le amalanga la izosipha inkinga shem iyi-problem. Mkhozi usakhuluma ngama ungithola la musi ngiyipuphu nje ngidinwe kukhana namanzi lapha. Ngidinwe khulu mkhozi vele seyangisilinga mina indaba yamanzi le. Sineveke yoke phu singanamanzi. Siyahlupheka. Sihlupheka kakhulu mkhozi and to the point yokuthi sinekhansela. Ikhansela lethu nevoice alangilazi. Into eyenziwa mkhozi kukhamba la endleleni ipipisele woke umuntu imlotjha. Ayisenzeli next. Ah, emkhozi indaba le ayihlekisi yazi ayihlekisi singafane sihleke mara ayihlekisi next nakancane. Mkhozi. Wena masakhuluma ngamanzi so. Ngiyakukhumbuza mani. Yazi mkhozi wami amavoti aseduze. Manje ngiyazibuza ukuthi sokukhetha ubani and phela kumele sikhethe umuntu o-active nje. Yayibo sazi ukuthi lo uzosijamela uzosenzela izinto nje. Cabanga ubona singakhetha ubani? And mina mkhozi yazi bengizokuba. Manje nginento eziningi ngidlule entweni eziningi khulu mani mkhozi nanami. For ukuthi ngingaba. Hayi mkhozi wena na ucabanga ngubani ongasijamela abe yikhansela yethu elandelako? Wena. Mina? Hayi. Iya mkhozi ziqale. Mani icacisise kuhle indaba le. Wena phela uyakhona ukhuluma nabantu usaba abantu une-confident. Usho ukuthi mkhozi imagine. And wena ngiyathemba ungasijamela wena. Wena and nento zamapolitiki uyazilandelela mani sewuyazithanda. Mkhozi indaba le izokufuna ngiyiqabangisise. Izokufuna ngicabange ngayo. Welwazi lwana kamfowethu, yini ngingamangali nakumele ngithole ucingo lwakho bona kumele sihlangane la sibambile umhlangano? Because you know my father told me ukuthi yonke into engiyidingako kumele ngitshele wena. Udingani? Khuluma nawe. Angisho uyazi ukuthi ngifuna ukuhamba ngicathuleni zakabantu. Lwazi, ufuna ngikwenzeleni? Ngifuna uconvince namakhehla ukuthi ngingaba umuntu right ozokuphatha isihlalo. Lwazi, isihlalo siyashisa phela. And sizokukhosta too much. Uyakwazi lokho. Masekunjalo-ke, khululeka. Sokuzama ngamandla ami ukuthi sekwenzekile. Ebathi khubulisa qeda ukuzalwa, ebathi umama kakhala ngawe. Athi yodlani ingane, awu ngabe sukwenzenjani? Ebathi ngabe kuyokwenzenjani? Ebathi mdalulethile ingane. Ubani manje? Emzini wabantu ekuseni kangaka? Hayi khona, hey, hey. Ho bafo. Hey, Sibusiso. Unjani bafo? Jama. Yebo. Ngicela ukubikela udaba ukuthi manje ke hambile sesifele wena ungekho empilweni yami after 3 years yonke. Bengineyinja lapha ebizwa nguMakhathini Kikilizi Key. Yawuthi ya. Makhathini. Yebo bafo. Sesenjani njalo? Into sengithishe imali nje ukuthi basho mina ngiyomfunela abantu. Ngithola. Azokhonela ukuthi basho bathengisa izinto ezinjalo. So manje mina bafo ngiyashisa ukumali. Yona impilo yami ayisafani njengalokho. And mawuyazi ukuthi mina ngi-out grand mawungishiya la. Mara manje izinto zishintshile sengiphila kabuhlungu. Bheka manje sengiphila ngiphethe namagama. Phila ngizifihlile bafo. Hayi. Relax bafo. Kokhumoya, kokhumoya. Siyabuyile ubafo nje. Angizocina bafo. Ngiyabonga. Solungisa indaba. Ngiyabonga. Solungisa bafo. Mahlangu. Bodla. Thola umhalo ovela kuwe man, sengiyaphuthuma. Yes Bodla, kunendaba engifuna silungise la man, fast man. Ithini indaba? Bodla. Indaba iyasala la. Ulalele Mahlangu. Ulwazi, Wenzeni ulwazi? umntwana kamfowethu. Ubuyile ngisho. Isihlalo esi. Senzeni isihlalo? Bodla, uzokuhlala phezu kwendaba. Ale ndaba. Bona lesihlalo lesi bengingesakabani umzi. Umntwana kamzi ukuyini? Mara mahlangu umntwana lo mncane mfuthi angaphatha isihlalo lesi. Sikhona musithini. Uyazi umzibe angafuni ukuthi umntwana lo angene ebutsotsini. Uphi umzi? Usitshiye. Umntwana wakhe uphi? Ukhona. Isihlalo siphi? Nasi. Akangeni umntwana. Mahlangu mani. Jama ngidlela amathambo engqondo. Ngoba ngifuna ukuthatha isinqumo engizozisola ngaso. Mina ngitsho njalo. Akangeni umntwana mfowethu. Qali nawe ngamehlo akho amabili. Akangeni umntwana lo. Ngiyakubawa. Cabangisise mfowethu. Ngama usho njalo ngoba icabangisisa. Bona. Yabona-ke. Madoda. Ngambili. Ngambili. Madoda indabanyana ukuthi siphatha ngibona omncane ugade abambelela ngendle thina masithuka ukuganga ngizo mina mncane. Mhlehle ngilala nasebusuku. Ngilala nawe mabhosi. Unomasilela. Ngibona kulisekhala iphethe lentombazane lezosiphatha la. Satshisa lesihlalo. Ya, bafowethu mina sisena sikhathi itsho njalo bafowethu. Angibamba. Caba ukuthi kube nguye vele umntwana othatha lesihlalo. Ngokuthi nangu uMasilela uyasifuna lesihlalo. Maphosa uyasifuna lesihlalo. Umbonjo uyasifuna lesihlalo. Nomahlangu naye uyasifuna lesihlalo. Ngitsho nami ngiyasifuna lesihlalo. Cabanga ukuthi kube nguye inkalakatha umntwana kamzini. Eh man uMahlangu wathi ukuthi lo mntwana sibeke yena la kulesihlalo. Konke kuzokuhamba kahle sisike. Hayi nakunjalo-ke madoda asimfoneleni simtsheleni indaba ezimnandi ukuthi sekunguye inkalakatha ethu. Nami ngitsho njalo. Oh, madoda. Namanje siqaphele sibe careful madoda. Singayenzi izinto mdlalo. Wenzeni sothukiwe wena? Madoda ningangabazi lamandla mntazana. Thuswa yini? Andikwazi nokuzibamba, inhliziyo iyavuya. Hayi kuhle wafika lwazi. Ngesikhathi. Njengoba senibona-ke majita ukuthi besidinga umholi ezigadla bengalindele. Mina ngicabanga ukuthi sesimtholile umholi wanamhlanje wegadla bengalindele. Ozesola sukela namhlanje. Lwazi. Yeah. Lwazi kayiwayo. Akhwele. Ngibona kuyiplani right leyo ukuthi vele akhwele. Yeah. Nami ngitsho njalo. Athathe Nami ngitsho njalo mafowethu. athathe Sihlalo sakayise. Sihlalo sakayise. Ah, akusi wrong lapho. Eh nayo imvula la madoda mara one mistake. Yeah. Hayi wazi mntana. Ningawari, ngiliphethe. Yeah. Yeah. Ajabulise ukuze. Plani phezu kombereko vele senzeni imali. Kamnandi. Azongikhumbuza umzini. Hey. Eish. Yakhumbula sakhamba naye sisi. Ah, ngasakhumi ungafuni ungibuyisela ipain mara maphosa ningenzani? Ningenzani mara maphosa? Ufuna ungibuyisela.